Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kali ini saya lagi ada di perlintasan kereta api 208 Teksin Kabupaten Tegal, teman-teman. Sini ada dua palang pintu model cup ya, karya anak bangsa. Cuma di perlintasan ini teman-teman, palangnya sirinenya sudah tidak berbunyi lagi ya, alias tanpa sirine. Kita tunggu kereta api Kaligung, teman-teman. Simak videonya sampai selesai, jangan lupa di subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.